الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ودخلنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق والناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم صلى الله عليه وعلى آله وصحبه حق قدره من دار العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Amma ba'd. Alhamdulillah, mula-mula saya ucapkan terima kasih kepada tuan rumah dan anak-anak beliau yang sudi menjemput Al-Fakir untuk datang memberikan kuliah pada malam ini. Syukran jazilan. Marhaban. Dan juga kepada semua ustaz-ustaz, para ustaz semua dan ikhwan-ikhwan yang hadir pada malam ini. Mudah-mudahan memberi manfaat. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi kita mulai lagi pengajian ini minggu kedua pada membahaskan kitab Mudiatul Musalli. Kita minta dua kitab, satu kitab fikih dan juga satu kitab tauhid. Jadi kita telah mulakan kitab fikih pada minggu lalu, yaitu kitab Mudiatul Musalli, pada membahaskan ataupun kita memulakan pada mukadimah kitab ini. Dan insyaallah malam ini kita akan, kalau saya laratlah, kita akan teruskan kitab yang kedua, itu kitab Akil Rajin, seperti mana yang telah dimintakan oleh saudara-saudara. Dan saya bawa dua kitab ini, dua kitab, satu Hirdus Subyan dan satu Akil Rajin. Kalau nampak, sebab tadi saya punya andaian, kalau di tengah-tengah saya baca kitab ini nampak macam berat, kan? Terus kita tukar pergi kitab Hirdus Subyan. Begitu, sebab di sini kitab depan kitab ini cerita asas, terus cerita sifat penghulu. Cerita terus apa tu wujud, kidam, bapak, dia selesaikan terus. Kalau yang ini tidak dicerita, dia banyak lagi itu ini. Pas kalau cerita pun satu wujud itu sampai berapa lain. Tapi memang sedaplah. Tapi apa yang dipahamkan oleh kita punya saudara tadi, kata ada apa juga pun mengaji kitab ini, walaupun susah, biarpun lambat, banyak keterangannya, yang penting mengaji. Walaupun lambat khatam kan. Jadi saya bilang, masa saya mengaji ini, saya sudah khatam berapa kita tajwid, sudah paham. Jadi saya ngaji ini pun 1 tahun baru habis. Satu malam deh. Kalau esok kan mungkin pun 1 malam. Jadi kira insyaallah. Jadi sebelum kita mulakan kitab, mana kita fikih dulu ya. Kita fikih dulu ya. Ya. Baru kita Kasihkan dulu. Ya dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Berkata musannif, pengarang yang dirahmati Allah Ta'ala. Gimana kita tuh ya? Sudah baca matan di sini. Ya. Belum masuk. Oh, belum masuk. Sudah habis matanya, belum masuk perbahasannya. Sudah masuk perbahasan tapi macam belum habis. Macam digantung. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan dengan berkat kita punya guru Al-Habib, saya boleh menerangkan dengan sempurna dan antum bisa memahami insyaallah. Kita ambil daripadanya. Okey. Bismillahirrahmanirrahim. Maka menjadikan kami oleh Allah Subhanahu wa taala dan akan kamu daripada orang yang memeliharakan atas sembahyang. Ini doa, kan? Kita sudah baca dulu. Kita baca terus. Yang memelihara sembahyang waktu dan orang yang mukim bagi sembahyang. Apa maksud mukim bagi sembahyang? Yang mendirikan sembahyang, yang memeliharakan sembahyang, bukan sekadar sembahyang masuk waktu sembahyang. Oh, sembahyang masuk zuhur. Okey, jom kita sembahyang. Allahu Akbar. Kan itu semua mengertikan sembahyang. Maksud di sini orang mukim sembahyang ini adalah dia mendirikan segala rukun-rukunnya. Dia tahu segala perkara yang membatalkannya. Dia tahu adab-adabnya semua, zahir dan batin dia tahu. Itu maksudnya mendirikan dan memeliharakan dia. Lagi orangnya khusyuk padanya. Khusyuk ini paling susah. Kita sembahyang belum tentu khusyuk. Minggu lalu kita bahaskan, sembahyang yang diterima itu cuma 3 jenis. Yang pertama, anta abudallah ka'annaka tarah. Dia sembahyang seperti mana dia melihat Allah Ta'ala. Itu sembahyang Nabi-Nabi lah. Sembahyang yang paling
tinggi ma'rifatnya itu Rasulullah. Sebab kenapa dia sudah Isra dan Mi'raj, dia sudah bertemu dengan Allah Ta'ala kan. Yang lain Nabi pun dapat juga Allah, tapi tidak seperti mana yang didapati oleh Rasulullah SAW. Makam yang kedua adalah fa'ilam takun tara fa'innahu yaraka. Kalau kita memang tidak bisa melihat Allah Ta'ala, memang kita punya makam tidak sampai situ lagi. Kita takbir, orang takbir, wali-wali, nabi-nabi takbir, Allahu Akbar, hilang semua. Hilang semua, tak ada tinggal sudah. Takbir dia menyerah. Ini nanti dalam situ disebut. Kenapa kita takbir? Sebab ini namanya taslim. Kita menyerahkan diri kepada Allah. Maknanya bila serah diri pada Allah Ta'ala, tidak ada apa-apa sudah. Dipikir kita cuma menumpukan yang 5 menit sembahyang itu cuma kepada Allah Ta'ala, dan kita berbual-bual di situ kepada Allah Ta'ala. Hakikatnya, tapi kita tidak dapat. Dapatlah kita mudah-mudahan. Itu sebenarnya kita ja'alana Allahu wa iyyakum. Semoga Allah Ta'ala menjadikan kami dan kamu orang yang menjaga salat. Itu doa. Amin insyaallah. Dan yang ketiga sembahyang terima adalah orang yang mujahad dalam sembahyang. Sekejap-sekejap dia khusyuk, kadang-kadang tidak khusyuk. Ini mujahadah. Mujahadah. Kita lah tu. Yang dah diterima sembahyang daripada takbir Allahu Akbar, takbir. Memang sudah takbirnya sudah hilang. Bukan hilang kepada Allah Ta'ala, hilang bukan lalai kepada yang lain. Allahu Akbar kuncinya di mana-mana dengan Allahu Akbar. Ini tidak sah terus kalau begitu. Tapi kalau dia daripada takbir, dia niat masuk qasad ta'arud ta'yun masuk dalam dalam hatinya, takbir Allahu Akbar, kemudian dia lalai sampai salam, assalamualaikum, baru dia ingat lagi Allah Ta'ala. Di tengah itu lalai semua. Sembahyang ini sah, tapi tidak ada pahala. Tidak ada pahala. Nanti disebut Sayyidina Ali berkata demikian. Sembahyang yang diterima itu adalah yang dapat pahala itu di mana dia khusyuk, di situ dapat pahala. Tak khusyuk tak dapat. Mana dia khusyuk, di situlah dapat pahala. Jadi cuma 3 ini sembahyang mujahadah. Sembahyang apabila sembahyang dia ingat Allah Ta'ala, cuba juga sebab dia tidak bisa dapat makam yang pertama dan kedua. Jadi sembahyang Allahu Akbar, dia ingat aku sembahyang, okey. Lepas tu lupa lagi dia, melalai lagi dia kan. Lalai lagi bicara tapi mana-mana. Ingat lagi, aku sembahyang ni, istighfar lagi. Jangan di mulut, di hati. Ini namanya mujahadah. Sembahyang begini Allah terima. Yang diterima yang lalai terus. Dia sudah tahu dia sembahyang, relax ya. Tidak mau berpaling kepada sembahyangnya. Hatinya itu memang lalai. Tidak sah dari segi fiqhnya sah, tapi tidak ada pahala. Rugilah. Jadi orang yang khusyuk itu tandanya ada 2, yaitu pertama tetap hatinya. Tetap hati ini tidak merewang di mana-mana. Dia tahu dia sembahyang. Walaupun dia tidak bisa melihat Allah Ta'ala dalam sembahyangnya, tapi dia tahu dia sembahyang. Itu cukup. Itu paling awam sekali. Aku sembahyang, dia takbir dia sudah tahu dalam hatinya dia aku sembahyang. Jadi apabila sembahyang tidak boleh kemana-mana lah. Sembahyang. Itu salah tapi tanda tetap hatinya, dan kedua tetap anggota badannya. Tidak ada jalan-jalan di mana-mana menggaru sana sini, kasih bagus janggut serban, sabut likuan, ringking begitu, kalau salah itu semua hati dia kan. Ada. Wahabi kan begitu kan? Salah. Ini sembahyang Allah. Itu semua batal sembahyang. Tidak terima terus. Okey. Dalam sembahyang lagi yang mengekalkan atas sembahyang ini, tiap-tiap sudah sembahyang mencita-cita ya hendak mengadakan sembahyang yang kedua, macam kita sebutkan minggu lalu. Orang yang disebut mukim ini apabila habis sembahyang zuhur dia rindu mau sembahyang asar. Jadi kita memang belum mukim lagi dah sembahyang. Kita ni baru mau bermukim-mukim dengan sembahyang. Kita ini masuk sembahyang zuhur habis alhamdulillah, masuk sembahyang asar tak azan lagi, azan lagi, asar sembahyang lagi. Itu kita lah. Kan? Tak sama. Jadi orang tak, orang wali-wali ini, nabi-nabi ini memang rindu sembahyang. Kalau boleh sembahyang terus lah. Tapi itulah alhamdulillah kita dapat doa musallin. Ja'alana wa iyyakum insyaallah. Demikianlah selama-lamanya. Maka dengan demikian itulah menyuruh oleh Allah SWT akan segala hambanya yang mukmin di dalam kitabnya, dan dengan dia memberikan, maksud memberikan menyifatkan, memberikan sifat mereka itu, maka firman Allah Ta'ala, maka firman-Nya Allah Ta'ala, peliharakan oleh kamu hai orang mukmin atas sembahyang yang 5 waktu, dan peliharakanlah sembahyang wusta, dan berdiri kamu bagi Allah Ta'ala. Berdiri ini betul-betul sembahyang, mendirikan sembahyang. Allah Ta'ala mengerjakan kamu akan taat, maka berkehendak dengan salawat itu, yaitu saya punya kitab ala salati wa salatul salah. Ini betul ini. Ini sunnah itu kita penulis.
Ini dari sini kan yang itu semua. Ya. Dari sini kan. Sebenarnya kitab tu dia punya bacaan hafizu ala salati was salati wusta. Tidak ada alif. Ada alif itu terbuang cetakannya. Ini betul ni. Sembahyang waktu dan sembahyang wusta dan berdiri. Nanti di bawah ini akan disyarahkan apa maksud sembahyang wusta. Dan berdiri kamu bagi Allah Subhanahu wa taala, mengerjakan kamu akan taat. Maka berkehendak dengan selawat itu, iaitu sembahyang fardu waktu, iaitu zuhur dan asar dan maghrib dan isya dan subuh. Itu maksud salatul khamsah, sembahyang waktu. Maka demikian itulah sembahyang yang tidak diluaskan, tidak diluaskan akan seseorang daripada orang Islam meninggalkan satu daripadanya. Tidak boleh. Itu sebab sembahyang itu kalau tidak bisa berdiri boleh duduk, tidak mampu duduk boleh baring, bukan tidur ya, orang biasa tidur. Tidur di mana sembahyang? Tidur sudah. Boleh baring, tak boleh miring ke kanan, miring ke kiri, tak boleh miring ke kiri, pergi depan, kaki ni ke depan. Pakai bantal sikit naik kepala. Adalah macam-macam caranya. Tak bisa juga semuanya, tak bisa juga kalau bangkit, isyarat pakai mata. Tak bisa juga isyarat pakai mata, tutup mata. Tapi hatinya masih sedar. Ingatan akalnya masih ada. Semua perbuatan solat itu dilakukan dalam niatnya. Jadi mana tidak diluaskan, tidak diluaskan, tinggal sembahyang tidak bisa. Tidak bisa, sebab sembahyang wajib. Sampaikan Rasulullah SAW ketika wafat, yang sahihnya antara perkataan Rasulullah itu as-salat, as-salat, salat, as-salat. Kalau mengaji nahu, kenapa Rasulullah sebut as-salatah? Kenapa kena salat, as-salat, as-salatah? Kan dalam hadis itu as-salat, as-salat. Sebab ada takdirnya ilzam. Ilzamus salatah. Hendaklah kamu jaga salat kamu betul-betul. Maksudnya begitu. Maksud jaga, jangan tinggal sekali-kali. Selagi masih adanya akal, selagi masih ada nyawa, dua ini ada. Akal dan nyawa. Kalau ada nyawa dan akal tidak. Akal dan nyawa, selagi ada kedua ini, dua-dua ini berfungsi, tidak bisa tinggal sembahyang. Tidak bisa. Jadi sebab itu sembahyang ini ada dia punya kaifiat. Kalau kita begini macam mana kalau kita ada sarung tiba-tiba dibalutkan semenkah, ada semua kaifiatnya. Tapi nama tinggal, rukhsah untuk tinggal tidak ada. Kemudahan untuk tinggal tidak ada. Dia rukhsah untuk ringan boleh, tapi untuk tinggal tidak ada. Sebab itu wajib qada sembahyang. Apabila kita ada sembahyang sunat bersama sembahyang sembahyang yang wajib, sebab itu setengah ulama mengatakan pendapat yang aujah mengatakan tidak bisa sembahyang sunat kalau masih ada sembahyang wajib. Kalau sembahyang qada itu sembahyang wajib. Cuma yang masyhur di kalangan kita menyatakan bisa, tapi jangan tinggal sembahyang wajib. Sama-sama buat satu kali. Betul tidak bisa. Jadi tidak ada keringanan sembahyang. Pada satu kelakuan daripada segala kelakuan tak bisa dalam Islam. Islam ada ia berakal, selagi dia Islam berakal. Dan jikalau sampailah lemahnya barang yang sampai dan sakitnya kepada sangka-sangka sampai sampainya sekalipun, maknanya terlampau sakit pun kena sembahyang juga. Walaupun bagaimana uzurnya sekalipun, tidak bisa semua dicuk pisau ni, ditikam sudah, tak bisa bergerak sudah. Sembahyang juga. Tak bisa ambil wudu, sakit, mudarat. Ambil tayamum, tak bisa tayamum, jangan pakai. Dua-dua jangan. Tak payah pakai wudu, tak payah pakai tayamum, nanti jadi mati orang itu. Tapi wajib dia sembahyang hormat itu. Nanti dia sehat, dia qada. Tak sehat, Allah ampunkan. Nama tinggal tak bisa. Itu namanya pakai tahurain. Tak ada wudu, tidak ada tayamum. Lepas tu ada hadas, itu namanya pakai tahurain. Dan kira-kira fiqh tu mengaji dalam kawaid fikih. Kalau kita fikih biasa kan. Tidak sembahyang juga. Tak bisa. Bukan alasan Allah. Kalau ada wudu, aku tak boleh ini. Tak boleh langsung sembahyang ini. Ada darah lagi. Tak boleh sembahyang juga. Sebab kalau dia sembahyang, maknanya dia sembahyang dengan waktu dia Allah Ta'ala. Bila dia diambil nyawanya oleh Allah Ta'ala, dia ampunkan dosanya. Tapi kalau tidak sembahyang, itu yang tagih nanti. Bahaya. Jadi maknanya sembahyang tidak bisa tinggal walau bagaimanapun. Asal dia Islam, kalau kafir memang sudah sah lah,
tidak masuk syurga kan? Islam berakal, bernyawa, nggak bisa, mesti sembahyang. Itu dia bilang tadi, sampai sakitnya, sehingga maknanya terlampau sakit sekalipun tidak bisa tinggal sembahyang. Tiada diuzurkan meninggalkan dia, dan dikehendaki tidak ada uzur meninggalkan dia, maknanya tidak ada jalan untuk tinggalkan sembahyang, habis. Ini baru. Dan dikehendaki dengan salatul wusta. Apa maksud salatul wusta ini? Apa murad daripada perkataan firman Allah Taala ni? Hafizu ala salawati was salatil wusta. Maksud salatul wusta, sembahyang wusta ni. Apa maksudnya? Yaitu sembahyang asar. Kenapa bisa sembahyang wusta sembahyang asar? Wusta ni tengah-tengah. Kalau kita kira tengah-tengah dia, sebab bermula sembahyang itu pada zuhur. Zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Tengah-tengah maghrib. Ya. Tapi kenapa disebut salatul wusta? Ada ceritanya di bawah. Adapun sebab ditentukan dengan menyebut akan dia, kenapa disebutkan sembahyang wusta? Apa sebabnya? Apa puncanya? Kenapa sembahyang asar dia sembahyang wusta? Kerana kelebihannya, kerana kelebihan sembahyang asar itu. Dan mulianya sembahyang asar ini atas yang lain daripada sembahyang lain. Maknanya di satu segi sembahyang asar ini lebih mulianya dari sembahyang lain. Kenapa? Kenapa dia lebih mulia? Di sini dia akan cerita sebelum-sebelumnya. Adalah sebabnya kenapa? Sebab diturunkan ayat kerana memudahkan sembahyang tatkala takut bahwasanya adalah orang Islam serta Rasulullah SAW pada setengah daripada peperangan. Saya baca nanti saya serahkan. Sembahyang pada ketika itu sahabat-sahabat berperang, tapi ialah mau sembahyang kan, macam mana pun perang kena sembahyang juga. Jadi ketika itu sembahyang zuhur atas jalan adatnya, mereka sembahyang zuhur macam biasa, macam kita sembahyang zuhur macam di masjid itu, jalan adat maksudnya. Dan adalah musyrikun hampir dengan mereka itu, melihat ia akan muslimin maka meninggalkan manakala selesai mereka itu daripada sembahyang. Kata setengah daripada mereka itu, jadi ketika mereka orang muslim ini, orang-orang Rasulullah dan para sahabat ini sembahyang, mereka sembahyang seperti biasa, sembahyang zuhur macam biasa di kita macam sembahyang rakaat itu. Jadi kebetulan di situ kaum musyrikin itu dekat. Dia tengok, sini sembahyang. Jadi ada di antara mereka orang musyrikin yang tahu, sebab mereka mendengar-dengar dulu ketika Rasulullah menceritakan pada sembahyang, ada yang cuma dengar-dengarkan. Jadi ada yang tahu rahasia sembahyang ini. Jadi berkata setengah daripada musyrikin, jikalau kamu gerempak, maksud gerempak ini kamu tiba-tiba serang. Jika kamu gerempak atas mereka itu dalam sembahyang, mereka itu nescaya mengena kamu. Kata setengah orang kafir ni, kalau kita mau menang dalam peperangan ni, kita tunggu kita sembahyang. Sembahyang dia orang memang tidak akan bergerak. Memang dia akan jadi, biar dibunuh dia orang sembahyang saya. Sebelum turun sembahyang saya turun, memang dia orang sembahyang saya, dipukul pun sembahyang saya. Saya dalam berketika pun sembahyang saya. Kan? Ketika belum datang sembahyang saya turun. Jadi orang kafir kata, kalau kita mau menang perang ini, kita tunggu sembahyang asar nanti. Kan kita tengok sembahyang zuhur kan? Habis sudah sembahyang zuhur. Hati ada mendengar sembahyang asar. Maka berkata setengah yang lain bahwasanya bagi mereka itu kemudian daripada sembahyang ini terlebih kasih. Kata yang lain pula, orang kafir yang lain, dia bilang nanti lepas sembahyang ini itu lebih mereka kasih lagi. Sudah sembahyang zuhur kan? Nanti selepas sembahyang zuhur ini ada lagi sembahyang. Dia tak tahu lah apa namanya, tapi dia tahu mesti ada sembahyang lagi lepas ni. Dan sembahyang ini lebih mereka kasih. Tengok, kasih kepada mereka itu daripada bapak mereka. Orang kafir dulu, orang Arab ni kalau sebut bapak, bersumpah dengan bapak, maknanya betul-betul mulia lah. Sumpah itu kalau berkaitan dengan ayah, itu memang sumpah itu betul-betul mulia dan betul-betul perlulah, penting. Dan daripada anaknya, yakni dikehendakinya mereka itu sembahyang asar. Jadi kata orang kafir itu, sebab lepas sembahyang zuhur ni ada lagi satu sembahyang, yang sembahyang mereka cinta walaupun dibunuh, maknanya lebih cinta daripada bapak-bapak mereka, dibunuh pun mereka sanggup. Begitu. Terus dia akan tinggal sembahyang. Jadi ketika itu pula maka turunlah malaikat Jibril alaihissalam. Ketika mereka cerita tu, turun malaikat Jibril alaihissalam kepada Rasulullah, atas Rasulullah SAW,
sallallahu alaihi wasallam dengan sembahyang kaifiyatu syiddatil khauf, maka malaikat Jibril pun menceritakan tentang, dia ceritalah tadi orang kafir kata begini. Jadi kamu lepas ni kamu sembahyang begini. Sembahyang syaitul khauf. Maka tilik olehmu betapa kelebihan sembahyang asar itu. Jadi kata musannif ni, maka fikirkanlah betapa mulianya sembahyang asar ni. Kenapa? Sebab ketika itulah datang malaikat Jibril mengajarkan sembahyang sembahyang syaitul khauf. Sembahyang ada setengah ruku, ada setengah berdiri. Dia macam ada berapa cara tu sembahyang syaitul khauf. Tengoklah bagaimana dia perangan. Itu nanti kita mengaji khusus insya-Allah, ini umum siap. Jadi kata musannif ini, tilik olehmu betapa mulianya sembahyang itu. Maknanya kita boleh fikir sendiri betapa mulianya sembahyang asar itu sampai malaikat Jibril turun ajar sembahyang syaitul khauf pada waktu asar. Dan ya nyatalah hingga mengetahui segala musyrikin kelebihannya, dan lagi firman Allah. Dan kata musannif ini bukan sekadar orang Islam yang tahu, orang musyrikin pun tahu kelebihan sembahyang asar. Jadi maknanya sembahyang asar itu sangat mulia, itu sebab dipanggil sembahyang wusta. Itu dia punya asmaul nuzul. Kenapa asmaul wusta disebut sembahyang asar? Dan lagi firman Allah Subhanahu wa taala, mudibina ilaihi wattaquhu wa aqimus salata wa la takunu minal musyrikin. Firman Allah taala, maksudnya mudibina, kembalilah kamu wahai segala mukminin, orang-orang mukmin, orang yang beriman, kepada Allah Subhanahu wa taala, dan takut akan Dia, takut kepada Allah taala, dan dirikan oleh kamu itu akan sembahyang. Jadi Allah taala khitab kepada kita, orang-orang sembahyang dengan panggil orang yang mukmin, orang beriman. Jadi kalau ada sembahyang bukan kita orang mukmin. Jadi kena pelihara sembahyang. Baru kita termasuk orang yang mukmin, orang yang beriman kepada Allah. Kemudian Allah Ta'ala suruh takut. Kenapa? Firman Allah Ta'ala itu taubat dulu, mudibina, kembali kamu kepada aku, taubat, baru kamu takut. Dah takutlah, sebab mana boleh datang takut kalau belum taubat. Kita kena taubat dulu. Sebab firman Allah Ta'ala Allah Ta'ala mencintai, Allah yuhibbul tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Allah Ta'ala mencintai orang yang bertaubat dan mengasihi juga, mencintai orang-orang yang membersihkan dirinya. Jadi orang bertaubat ini kekasih Allah. Sebab itu orang yang sudah bertaubat, walaupun asalnya jahat dulu, tiba-tiba naik khutbah di masjid ataupun imam, kita pergi herdik, kita kutuk dia, jangan melakukan dosa. Sebab kita menghina wali Allah. Kan orang yang bertaubat ini kekasih Allah. Inna Allah yuhibbut tawabin. Sungguhnya, inna, ada taukid kan? Taukid nafsi. Inna Allah yuhibbut. Kalau diartikan yuhibbut itu cinta maksudnya. Sungguhnya Allah Ta'ala, sungguh-sungguh Allah Ta'ala itu mencintai orang tawabin. Orang tawabin ini orang sebelum menangis kepada Allah Ta'ala. Dia sebab orang taubat ini, semua orang boleh mengaku taubat. Aku ini orang taubat. Tapi taubat itu ada tandanya. Bukan senang-senang mengaku. Kita mengakulah belum tentu Allah terima. Pertama, taubat ini perlu kepada syarat. Kita sudah ngaji kan, Habib guru kita punya syekh kita punya walid sudah ajar hukum taubat. Kemudian yang sebutnya taubat nasuha itu bila kita mau melakukannya. Contoh kita dulu biasa, dulu bukan sekarang. Kita ini contoh, kita ini pencuri, contoh. Kan yang di sinilah yang orang lain kan, sini orang lain insyaallah. Pencuri tiba-tiba dia bertaubat, dia taubat nasuha. Macam mana apa sebut taubat nasuha itu? Apabila dia melakukan pencuri itu lagi, dia mau ada bisikan dalam hatinya, jangan, itu orang bertobat. Dan dia tidak buat, itu maksudnya orang bertobat. Itu namanya taubat nasuha. Tapi kalau dia mau curi kan, ada juga bisikannya, sikit, jangan. Yang kuat, ambillah, nanti kau tobat lagi. Dia ambil, itu bukan taubat nasuha, itu taubat sambal. Kenapa disebut taubat sambal? Sambal pedas kan? Pedas lah, tapi mau juga. Pedas tapi mau ya. Itu taubat sambal, pedas tapi mau. Sedap kan, macam itulah. Aku taubat tapi mau juga mencuri. Mau juga mencuri. Jadi itu bukan taubat nasuha. Taubat nasuha ini taubat yang bisa memberikan nasihat. Nasuha itu adalah nasihat. Hatinya itu cenderung kepada kebaikan. Dan malaikat mulhim yang dalam hatinya itu
Malaikat mulhim yang ada dalam hatinya itu yang membisikkan itu kuat. Nah, dia pun ikut. Itu namanya taubat nasuha. Taubat yang bisa memberikan nasihat kepada dirinya. Itu namanya taubat nasuha. Jadi namanya taubat nasuha. Orang taubat nasuha, ciri-ciri orang taubat nasuha dia selalu menangis. Selalu menangis. Allah bagi hidayah, Allah temukan aku dengan seorang guru Habib yang mencintai muridnya. Bukan sembarangan Habib nih, bukan sembarangan. Dia bukan Habib macam biasa-biasa. Bukan semua Habib bagus. Tapi maksudku ini double trouble kita jumpa. Sudah salah satu Habib kan. Habibnya sudah kita dapat dan dia seorang sufi. Dia mentarbiah jiwa di beliau itu mentarbiah hati dia punya murid. Ada juga Habib yang datang untuk bagi tazkirah, kemudian dia lain. Dia orang sufi lain. Dia mentarbiah jiwa terus. Dia memandang kepada jiwa. Walaupun muridnya macam mana, dulu asalnya syaitan boleh jadi malaikat nanti insyaallah. Iya, insyaallah. Jadi gitu. Jadi orang yang bertobat ni, yalah kita kan dulu jahat. Jadi ambil kita daripada lembah yang hina, tai contoh, ditong tai kita dibuat dengan berapi. Kemudian dibasuh, dibersihkan sampai kita jadi bercahaya. Kan kita pun sedih lah dengan Allah Ta'ala. Ya Allah, aku jadi jahat, tiba-tiba aku datangkan satu orang wali ataupun satu orang ulama datang ke aku. Ya, jadi kita pun sedih, hari-hari menangis. Nah, itulah kerja Sayyidina Umar. Sayyidina Umar hari menangis, dia ada kerja lain, malam menangis dia. Dia pikir dosa-dosa lagi. Sedangkan dosanya itu dari ditulis pun kafir kan? Tapi dia menangis, dia menyesal. Kalau kita lebih mesti menyesal lagi. Kita orang Islam, kita punya perbuatan semua ditulis oleh Ta'ala. Jadi kalau kita termasuk dalam golongan orang bertaubat yang menyesal hari-hari, alhamdulillah. Kalau kita mati dalam husnul khatimah. Mati jadi wali Allah mati. Orang bertaubat nih kalau mati kan, dia taubat, betul dia Allah bertaubat nih. Betul. Mati dengan kita, mati wali, dia mati itu sebagai wali Allah, kekasih Allah. Hebatnya itu. Kosong terus. Hebat orang bertaubat nih. Itu sebut mudibina ilaihi. Kembalilah kamu kepada Tuhan kamu. Baru wattaquhu, kemudian wawnya itu ma'iyah. Wattaquhu, kemudian sudah kamu bertaubat, barulah datang rasa takut kepada Allah Ta'ala. Kalau tidak bertaubat cuma Allah takut. Bisa takut. Wattaquhu, kemudian setelah kamu bertakwa kepada Allah Ta'ala, kemudian dirikanlah waqimus salata wa la takunu minal musyrikin. Dirikanlah sembahyang, janganlah kamu jadi orang kafir. Kenapa disebut dikaitkan kamu jadikanlah sembahyang dan jangan kamu jadi orang kafir. Kenapa? Sebab orang yang tidak sembahyang itu orang kafir, jangan sembahyang. Kan? So itulah mazhab Syafi'i. Dia ada dua bahasan orang tinggal sembahyang ini. Satu, orang tinggal sembahyang yang kafir dalam mazhab Syafi'i. Satu lagi tinggal sembahyang dia fasik. Yang mana kafir? Kalau dia tinggal sembahyang dia kata sembahyang tidak wajib. Contoh ya. Ini beramal-amal. Jadi kita pun jumpa, Tuan, kita jumpa sembahyang. Kamu dah sembahyang, aku sudah sampai sembahyang. Sudah cukup sampai makam juga. Aku sembahyang pakai niat saja. Orang ini kafir. Kata Imam Ghazali dan kata semua. Habib Abdullah yang tadi kita baca ratibnya pun kata kafir orang ini. Kalau dia memang bukan wali lah, tapi kalau dia wali karena ditakwil perkataannya. Kadang-kadang dia zub, dia majzub, dia panah, itu yang cerita. Ini orang biasa yang makan-makan sama kita sama minum kopi kan tiba-tiba aku sampai makam dapat sembahyang. Kamu aku sembahyang niat saya sampai sudah. Ini kafir orang. Dia tinggal sembahyang kemudian dia remehkan hukum sembahyang. Katanya sembahyang wajib, ini kafir. Ulama semua yang bukan lagi ittifaq. Ijma ulama. 4 mazhab kata kafir, orang begini kafir. Tapi kalau orang itu tidak sembahyang, kenapa orang sembahyang? Malas. Orang ini bukan tidak kafir lagi, tapi dia fasik. Fasik, pun kalau mati sandi juga. Iya. Biasanya sama orang kafir satu saja, nanti dia masuk surga, orang kafir enggak. Tapi siksanya lebih kurang saja, sama juga. Bahkan ada lagi yang lagi teruk daripada orang kafir. Sandi. Jadi janganlah kita jadi orang fasik, sembahyang gitu insyaallah. Jaga sembahyang kita. Itu dalam mazhab Syafi'i. Kalau mazhab yang lain tidak tinggal sembahyang, kafir terus. Itu bahaya. Man taraka salatan amidan, barang siapa tinggal sembahyang secara sengaja, faqad kafar, maka dia telah kafir. Jadi Imam Ahmad memahami hadis ini, siapa tinggal sembahyang kafir terus, walaupun sengaja atau tidak sengaja. Sama sengaja
dia tinggal karena malas ataupun karena dia tidak memang kata sembahyang tidak wajib. Kalau tidak sengaja tidak apa-apa, sengaja tidur itu lain cerita. Nah, sembahyang zuhur penat, maghrib baru bangun, nah, itu tidak apa-apa lah. Hilang akalnya, tidak tahu. Itu, tapi tidak apa-apa pun ganti juga lah maksudnya. Kalau tidak dia sembahyang tuh. Nah, cuma tidak berdosa kita ketika kita tinggalkannya, kita tidur. Kalau kita sembahyang, kita tinggal dalam keadaan kita sedar, itu berdosa. Begini setengah jam ya. Jam berapa dulu? Setengah jam. Oke lah. Jadi sampai situ dulu. Bahwa anak kita ngaji sikit-sikit yang penting paham. Kalau banyak-banyak pun sakit kepala susah juga ya. Sikit lah. Itu nanti kita sama situ. InsyaAllah. Wallahu a'lam bishawab. Ada soalan? Sembahyang. Tuan, kita. Oke, sekarang kita masuk ke ada kita teruslah. Kitab Tauhid Aqidah Najib. Jadi sebelum itu saya ada oleh-oleh sedikit. Sebab tadi saya tengok di grup ada pula orang bertanya pasal Wahabi. Tapi ada enggak? Ada kan? Apalah. Kita sikit-sikit lah, sikit-sikit. Jadi kitab ini namanya kitab ini As-Sawa'iqul Ilahiyah fi raddi ala al-Wahabiyah. Sekarang kitab ini dikarang oleh abangnya yang kita sebut Wahab itu kan Syekh Muhammad Abdul Wahab itu. Abangnya yang karang. Sebab ada orang kata itu semua fitnah. Yang betul tuh, enggak betul. Orang Syekh fitnah dia Syekh Muhammad Abdul Wahab. Sebenarnya dia itu pembela Islam. Ini abangnya satu zaman. Kitab ini asalnya surat. Tapi suratnya itu diisi, dia rot semua, dia pendapat tadinya. Akhirnya diajak berhujjah oleh abangnya, semua satu geng diajak berhujjah. Tidak ada satu pun yang terlepas sama Syekh ini. Sulaiman ini Syekh abangnya, Sulaiman. Lepas itu disuruh Syekh Muhammad suruh bunuh abangnya ini. Kalau kamu juga abang bunuh juga. Lari abangnya, dia ke mana? Tidak juga bunuh lah. Yang jahatnya itu. Nah ini bukan fitnah, betul-betul. Tengok apa kata abangnya. Kita cerita semua, kita ambil yang ini saja, yang penting. Nah inilah, insyaallah satu pasal yang kita ambil. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif Syekh Sulaiman rahimahullah taala bihi dulu kita dalam insyaallah. Jadi kata Syekh Sulaiman, surat ini ditulis kepada geng-geng adiknya, termasuk adiknya sekali. Faslun, ay hadza faslun tabbirnya. Wa mimma yadullu ala butlani madhhabikum ma rawa Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu dari Nabi sallallahu alaihi wasallam anhu. Dikata dan setengah dalil yang menunjukkan ke atas tercelanya mazhab kamu ini, serosaknya mazhab kamu ini, berkata yaitu daripada barang yang telah disebutkan ataupun hadis yang telah disebutkan oleh Sayyidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, Ra'sul kufri nahwal masyriq. Ketika itu Nabi mengucapkan ini di depan dengan Najd di masyriq timur. Dikata kepala kufur nanti akan berlaku di situ. Berdepan dengan masyriq. Maksud masyriq itu Najd lah yang sekarang ini. Najd. Kemudian wa fi riwayatin ukhra, pada riwayat yang lain pula disebutkan al-imanu yamani. Wal fitnatu minha huna haitsu yatla'u qarna syaitan. Kata iman itu nanti akan berkumpul di Yaman. Kata Nabi, ini hadis nih. Bukhari, Muslim. Kalau kan Wahabi kalau dia tidak mau yang lain daripada Bukhari Muslim, ini Bukhari Muslim. Itu di bawah dari juga Akhrajul Bukhari. Muka surat hadis yang ke-4000. Muslim pun sebut juga. Iman nanti akan berkumpul di Yaman. Wal fitnatu minha, dan fitnah di antara kita ini huna, di sini. Najd. Ketika masa itu Rasulullah menyebutkan Najd. Dan disitulah akan tim terbitnya tanduk syaitan.
Kemudian ada lagi hadis wa an Abi Ibni Umar radhiyallahu taala anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, daripada Sayyidina Ibnu Umar pula radhiyallahu anhu berkata pula daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala wa huwa mustaqbalul masyriq innal fitnata hina. Dia ketika itu dia berbetulan dengan masyriq dan di Najd, dia berdiri di situ. Kata Rasulullah, di sini nanti berfitnah. Caranya lah di Najd. Bukan maksud nanti itu di mustaqbal. Wa rawa anhu marfu'an, dan ada satu hadis diriwayatkan secara marfu'. Hadis marfu' ini adalah hadis, kalau kita mengaji hadis lah. Wahabi nak terima marfu' ni, apa hadis marfu' ni? Sedangkan istilah hadis itu ada 100 lebih. Yang orang tahu hadis sahih, hadis hadis maudhu. Itu saya dua. Atau berdasar sikit-sikit. Banyak hadis ini. Hadis sahih ada 3 jenis. Hadis sahih 1. Hadis maudhu ada 3 jenis. Macam-macam. Ada lagi ini tadi hadis marfu', ada lagi hadis mu'an. Ada pernah jumpa satu orang Wahabi. Tanya dia, hadis mu'an, kalau kamu mengaji hadis mu'an itu hadis macam mana? Tak pernah dengar. Itu masalah hadis yang pertama kali mengaji. Awal-awal mengaji masalah hadis. Dia syarah. Macam mana kamu mengaji hadis mu'an ini hadis yang disebut an sampai Rasulullah. Itu namanya hadis mu'an. Hadis marfu' ini hadis yang disebut perawinya diputuskan, tidak disebut ada tapi tidak disebut dalam rawi. Itu namanya hadis marfu'. Yang sikit-sikit. Dan hadis marfu' ini sama juga hukumnya. Ada yang marfu' bi sahih, ada yang marfu' bi hasan, ada marfu' bi dhaif. Bi dhaif ada 3. Tapi di sini marfu' ini disebutkan di sini rujukannya nomor 4 akhrajahu Imam Bukhari. Apabila Imam Bukhari sahih lah. Marfu' tapi Imam Bukhari yang keluar. Apa kata Rasulullah? Allahumma barik lana fi syamina. Ini semua orang tahu hadisnya kan? Masyhur. Wa yamanina. 3 kali Nabi sebut. Ya Allah, berkatilah kepada kami bumi Yaman, bumi Syam. Di Syria lah Syam. Dan Yamanina, dan Yaman sekarang ni tempat Habib itulah. Ya. Qalu, maka berkata orang-orang Najd di situ, wa fi najdina ya Rasulullah, dan doakan kami juga ya Rasulullah. Kata Rasulullah 3 kali. Qala sarasa, 3 kali Rasulullah sebut. Hunaka al-zalazil wal fitan wa minha qarna syaitan. Di sini kata Rasulullah nanti akan timbulnya kegoncangan dan fitnah dan akan tumbuh tanduk syaitan. Jadi ulama mengkaji siapa tanduk syaitan yang disebutkan. Nah, dalam kitab yang lain ada disebutkan siapa yang sebut tanduk syaitan itu. Tumbuh. Banyak lagi lah hadis ini. Habis lagi kita mengaji. Banyak lagi hadis ini. Oke, tapi apa? Yang kita mau terangkan di sini, maknanya cerita pasal Wahabi ini memang benar ada. Oke. Dan macam mana kita mengenal Wahabi? Senang saja. Ulama sudah memberi garis panduan. Kan? Iza utlika ahlus sunnati wal jamaah fal muradu biha al-asy'ariyah wal maturidiyah. Apabila disebutkan, diitlakkan siapakah ahlus sunnah wal jamaah? Cuma ada 2. Siapa dia? Asy'ariyah dan maturidiyah. Jadi kalau keluar daripada itu bukan ahlus sunnah. Jadi bisa jadi Syiah, bisa jadi Wahabi, bisa jadi macam-macam. Jadi Wahabi ini bukan Asy'ari. Dia bukan ngaji sifat 20. Doktor itu ngaji sifat 20. Enggak, dihinanya sifat 20. Aku ada tape-nya. Bukan tape, dia punya rekaman. Aku simpan lagi dalam komputer. Dia menghina sifat 20. Pengajian pondok itu dihinanya. Dia baca dihina. Cara baca pun salah. Aku tahu dia cara baca yang salah. Dihinanya. Apa ini orang mengaji fikih. Dia hina apa ini syekh ini. Apa ini? Arsyad Banjari. Ketika itu dia baca buku Syekh Arsyad Banjari, dihina. Apa ini? Itu dihina. Jadi orang menghina apa ini, orang menganut pahaman apa dia Asy'ariyah wal Maturidi, dia bukan sunnah. Jadi jelas semua orang tahu. Aku sebut namanya, tahu sudah betul kan? Tahu sudah. Allahu a'lam. Itu sih. Jadi terang. Jadi selanjutnya permasalahan ini yang disebutkan qarna syaitan ini di dalam kitab apa nih? Sawi, ada jalan lain. Kitab Sawi sebutkan yang disebutkan tanduk syaitan itu adalah dia Muhammad bin Abdul Wahhab. Selesai. Secara ringkas ya. Insyaallah kita
dari ngaji kitab ini sedikit. Kitab ini saya mengaji dengan saya punya guru Syekh Ismail Penanti, orang Penanti di BM di Mertajam. Penanti, kalau tahu Penanti situ. Setahun saya khatamkan. Di belakang ini ada tanda tangan guru saya, Al-Mu'allim. Satu-satu tidak ada tinggal daripada kulit. Memang susah kita ini. Susah, betul-betul susah. Saya mengaji pun setahun baru habis. Setahun. Dia mengaji dengan dia punya guru, Tuan Guru Haji Syah, anak murid menantu kepada Syekh Usman Jalaluddin Penanti. Dia mendapat sanad dirayah dan riwayat dua-dua dia ada daripada dua syekh ini. Kemudian syekh ini syekh gurunya pula mengambil daripada syekh, banyaklah berapa orang syekh, ada 3-4 orang syekh di Makkah, sampailah kepada pengarang kitab ini. Jadi kita mengaji ini bersanad. Cuma saya tak bawa sanadnya. Kalau kamu sanad siap begini, simpan di rumah, simpan saja. Tak penting juga. Kalau ada wahabi baru buka. Kalau kita tidak perlu. Aku ngaji sanad. Kalau mana sanad? Kalau ada sanad tu boleh cakap sembarangan saja. Ini saya bersanad. InsyaAllah, jadi mudah-mudahan kita dapat memahami kitab ini. Kitab ini memang susah. Sementara kitab yang susah, kita tahu kita yang susah. Kita mutawassil, pertengahan. Ada lagi yang susah, lagi tebal. Tapi ini pun sudah cukup susah. InsyaAllah, mudah-mudahan saya boleh bahas. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, Tuhan yang amat pemurah dalam negeri dunia ini, bagi amat mengasihani akan hambanya yang mukmin dalam negeri akhirat. Jadi kita sudah bahaskan kalimat Ar-Rahman, Ar-Rahim itu sama maknanya. Muradif, maksud muradif ini lapasnya berlainan tapi mempunyai satu makna, yaitu muradif. Lapasnya lain tapi maknanya satu. Pengasih atau penyayang, itulah Ar-Rahman Ar-Rahim. Cuma maksudnya itu Ar-Rahman itu umum, Ar-Rahim itu khusus. Khususnya di mana? Khususnya kepada hamba-hambanya masuk surga saja tidak akhirat. Dia akan dapat kasih sayangnya. Perbezaan Ar-Rahman Ar-Rahim. Alhamdulillahil munfaridi bil i'dam wal ijad, al-munazzahi an syawa'ibil muqsi wal abdad. Segala puji bagi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang tunggal. Maknanya tunggal itu esarah, munfarid. Dia sendiri saja, tidak ada dua, tidak tiga, tidak kosong, tidak bermula. Mana tidak kosong, tidak bermula. Tunggal esai. Dengan mentiadakan mungkin, sama ada dia mau mentiadakan mungkin. Pada asal-asalnya ciptaan manusia itu tidak ada asalnya makhluk. Makhluk ketika itu cuma Allah Ta'ala dengan munfaridnya, dengan dirinya sendiri. Dan dengan mengadakan akan dia. Itu semua segala puji bagi Allah. Sama ada Allah Ta'ala mencipta atau tidak, itu puji itu masuk kepada Allah Ta'ala. Walaupun kita diciptakan, Allah Ta'ala tetap ada. Ada orang berdalil, macam mana kau tahu Allah Ta'ala itu ada? Sebab adanya bumi ini. Boleh dalil itu terima, orang awam boleh terima. Tapi kalau kena jumpa yang orang cerdik sedikit, jadi kalau tidak ada alam ini, ada Allah Ta'ala, macam mana jawab? Kan orang tanya, okey, macam mana kau tahu Allah Ta'ala ada? Okey, buktinya ada alam ini. Jadi kalau tidak ada alam ini, tidak ada Allah Ta'ala. Macam mana jawab? Allah, kau adakah, aku tidak adakah, apakah Allah itu ada? Itu Allah Ta'ala. Sebab munfarid. Al-munazzahi an syawa'ibil nuqsi wal abdad. Lagi maha suci. Itu atau bukan atau sifat. Al-munazzah itu dari sebawah. Yang suci, maha suci ya daripada segala yang bercampur kekurangan. Maknanya Allah Ta'ala itu maha suci daripada perkataan Wahabi yang mengatakan Allah Ta'ala di langit, mengatakan Allah Ta'ala ada tangan. Maha suci Allah. Ataupun perkataan orang kafir yang mengatakan Allah Ta'ala itu beranak, ada anaknya namanya Isa, dan beristri namanya Maryam. Semua maha suci Allah Ta'ala itu munazzah. Kita sucikan Allah Ta'ala. Walaupun orang itu cakap, tapi tidak, Allah tidak begitu. Itu namanya munazzah. Dicakap tapi tetap suci Allah Ta'ala. Sebab Allah Ta'ala bukan begitu. Allah Ta'ala bukan tidak
ada anak, tidak di langit, tidak ada tangan, tidak ada kaki, tidak ada kepala. Sebab kita Wahabi semua. Dia kata Allah Ta'ala ini semuanya ada. Allah ada tangan, ada kaki, ada rambut, ada hidung, ada telinga. Cuma satu saja tidak ada. Tidak ada kemaluan. Gila kan Wahabi. Kita lihat, ini memang begitu dalam kitabnya, saya baca ketika di Mesir. Cuma ada Senin. Gila kan Wahabi. Aku baca dengan ketawa sendiri. Allah itu semua ada, kecuali kemaluan. Lepas itu Allah tuh kursinya Allah Ta'ala itu ada disebut lagi meter-meternya berapa meter. Dan Allah Ta'ala itu lebih besar daripada kursinya. Jadi aku tanya terang, kalau bagaimana Allah duduk kalau besar kursinya daripada Salah tulis. tidak bisa jawab juga. Aduh. Aku sengaja masuk ke masjid dulu sengaja kadang-kadang ada pengajian Wahabi kan. Dan ada di masjid. Karena kalau kau tidak biasa, boleh dipukul. Jangan kau kunut, jangan kau sembahyang begini kan, kalau sembahyang begini kan, kau time sembahyang tu, kalau kau kunut kan, time sembahyang kau tu ditahan. Wahabi. Tapi aku selama saya masuk punya pengajian. Kalau kau sembahyang sendiri kan, dengan imam kau sembahyang sendiri, kenapa kau sembahyang sendiri? Di mazhab Al-Farid, korek, tahan. Orang Muslim yang Wahabi ni. Kenapa semua sendiri? Sana ada imam. Bila aku musafir. Kau pandai je menjawab. Kalau tidak, hukumnya lagi. Nah, jadi Allah Ta'ala itu Maha Suci. Tidak sama dengan apa yang disebutkan oleh Wahabi, oleh orang Syiah, oleh orang kafir. Semuanya lah tidak sama. Allah itu munazzah. Suci Allah Ta'ala. Dan segala lawan, yakni tiada datang segala lawan sifat kemaliyatnya. Tidak ada lawan bagi sifat kemaliyat. Allah Ta'ala itu tidak ada sifat cacat celah. Semuanya sempurna. Nah, itulah sifat. Apabila kita sebut sifat sempurna, itulah sifat Allah Ta'ala. Bukannya sifat Allah Ta'ala 20 saja. Jangan. Kita kena bijak jadi orang Asy'ariyah nih. Sebab Imam Asy'ari dia menciptakan kaidah mengenal Allah Ta'ala itu dengan 13 sifat. Kemudian anak muridnya Imam Maturidi mengikutinya, menambahkan 7 sifat. Jadi si Wahabi bilang, mana kamu dapat sifat 20 ni? Kamu bilang kamu akidah Asy'ariyah, tapi Imam Asy'ari 13 sifat, saya dah mengaji. Bukan mengaji, dia 13 sifat saya. Mana kamu dapat 7 lagi? Macam mana jawab? Susah menjawab. Banyak budak pondok habis. Dikasih bodoh-bodoh dari orang Wahabi ni. Aku jawab dengan terang. Kita kena jawab lah, kita kena tahu sejarah sifat 20. Imam Asy'ari pun mengeluarkan sifat 20. Cuma bezanya dia tidak keluarkan sifat ma'nawiyah. Nanti kita mengaji apa semua ini. 7 sifat itu. Imam Maturidi dia keluarkan. Itu sebezanya. Satu, Imam Asy'ari dia tidak keluarkan sebab ketika itu tidak diperlukan hujah untuk keluarkan. Orang tahu apabila ada sifat ma'ani, maka wajib Allah Ta'ala bersifat yang ma'nawiyah, tidak perlu bahas. Tapi bila Allah Ta'ala kudrah, maka wajib baginya kaunuh qadiran. Tak perlu bahas. Ketika itu, tapi ada sifat ma'nawiyah, ada sifat 20 sifat, cuma tidak dibahas, tidak ditulis dalam kitab. Bila ditulis ketika meninggalnya Imam Abu Hasyim Asy'ari, turun kepada murid-muridnya sampai kepada Imam Abu Mansur Al-Maturidi, barulah Imam Mansur Al-Maturidi keluarkan. Sebab apa? Ketika itu ada fitnah, ada kata tidak sah kalau tidak Allah Ta'ala bersifat ada ulama mempertikai. Kalau tidak semestinya Allah Ta'ala itu bersifat ma'ani, dia bersifat ma'nawiyah. Sebab itu Imam Abu Hasyim Asy'ari Abu Mansur Al-Maturidi dia keluarkan sifat ma'nawiyah yang 7 nanti. Jadilah sifat 20. Asalnya ada. Jangan sedih juga. Jadi dulu kalau begitu sifat Allah Ta'ala 20 saja. Mana ada sifat 20? Itu yang wajib kau ketahui. Banyak lagi. Tapi yang wajib kita tahu, sebab kita orang bodoh. Nanti kalau kita bilang, 1000 sifat Allah Ta'ala, kamu kena apa? Pening sudah. Yang 20 pun kita tidak paham, apalagi yang itu sebab ulama kasih 20 saja. Daripada 20 ini segala sifat kesempurnaan Allah Ta'ala ada. Daripada 20. Nah, coba kalau ulama tidak kasih garis panduan sama kita, ada pening kita, bagaimana Allah Ta'ala? Kita perlu lelah mengandai-andai. Tapi oleh kerana Allah, ulama sudah, Imam Abu Hasyim Asy'ari sudah membuat kaidah sifat 20, maka kita bersenang. Jadi 20 sifat ini mewakili segala sifat kesempurnaan yang lain. Jadi sifat Allah Ta'ala bukan 20. Semua sifat kesempurnaan, apabila sifat sempurna itu milik Allah Ta'ala semua. Cuma yang wajib kita mengaji supaya tahu yang lain 20 sifat. Ya. Nanti datang Wahabi ni, apa sifat 20?
Kenapa? Sebab Allah Ta'ala tulis kan. Lepas tu mana ilmu syariat 13 ayat 7 di mana kan? Ada kan? Begitu. Ada. Aku baca. Kesian orang-orang tidak beliau. Kita kena jadi asyari yang bijak. Ini menjawab. Insyaallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Al-Qadim. Al-Qadimul mukhalifun beria. Lima adahu minal kainat. Al-baqi wa haliku kulli ma adahu minal makhluqat. Dan naik saksi aku bahwasanya tiada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah Ta'ala padahal atas ia ya. Dan naik saksi aku asyhadu an la bahwasanya tidak ada Tuhan yang disembah dengan sebenarnya melainkan Allah Ta'ala. Seperti la ilaha illallah pernah dibahas. Kita nafikan semua itu ada dua, la illa. Satu kalimat nafi, satu kalimat isbat. Apa yang kita isbatkan? La ilaha, tidak ada Tuhan. Bukan yang kita isbatkan itu Tuhan yang patung, itu bukan itu. Itu bukan Tuhan. Sebut la ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang disembah oleh Allah Ta'ala. Bukan Tuhan patung itu ya. Itu bukan Tuhan. Kalau kita pikirkan itu Tuhan, salah kita. Itu kita kafir. Ya maksud la ilaha itu tidak ada Tuhan yang sebenar, maksud tidak ada macam Allah Ta'ala lagi ya begitu. Bukan yang patung apa semua itu yang disembah pokok, itu bukan Tuhan. Bukan itu kita nafikan, itu memang bukan Tuhan. Okey, paham ya? Bukan kalau kita sebut la ilaha illallah kita nafikan patung itu bukan Tuhan. Bukan itu. Itu memang bukan Tuhan. Yang kita nafikan ini tidak ada lagi sebarang kekuasaan seperti mana Allah Ta'ala. Itu maksud la ilaha illallah, melainkan cuma hanya ada Allah Ta'ala saja satu yang ada begitu kuasanya. Itu maksud kalimat la ilaha illallah. Jadi kita bersaksi asyhadu. Apa yang kita saksikan? Kita saksikan Allah Ta'ala, bukan. Kita mengangkat, kita asyhadu ini kita mendirikan, kita meyakini. Dan kita meyakini bahawa tidak ada Tuhan melainkan Allah Ta'ala wahdahu, yang mana Tuhan itu sendiri sahaja, la syarika lahu, dan tidak ada sekutu baginya Allah Ta'ala. Tidak ada duanya Allah Ta'ala, tidak ada yang macam kuasa Allah Ta'ala, tidak ada yang bisa memberikan manfaat, mudarat, tidak ada yang bisa memberikan rezeki ataupun apa-apalah melainkan Allah Ta'ala. Sebab itu disebut wahdahu, dia saja sendiri, munfaridnya Allah Ta'ala. Al-Qadim, yang qadimnya Allah Ta'ala, maksud qadim ini sedia, tidak ada permulaan, tidak ada penghabisan, itu qadim. Allah tidak dicipta, tidak ada, maksudnya Allah Ta'ala itu dulu dia tidak ada, tiba-tiba dia ciptakan dirinya sendiri, itu pun salah. Kalau kita bilang Allah ciptakan dirinya sendiri, walaupun nampak macam hebat kan, mencipta boleh cipta diri sendiri kan, tapi itu pun kekurangan, sebab dia bermula daripada tidak ada. Ingat, yang lain daripada Allah Ta'ala ini semua bermula daripada Allah, daripada tidak ada. Tapi Allah Ta'ala bermula daripada tiada. Kita bermula daripada Allah Ta'ala tidak bermula daripada tiada. Kita dulu tidak ada asalnya, sekarang baru ada. Allah tidak didahului oleh tiada. Itu. Allah tidak didahului oleh tiada. Kita didahului oleh tiada. Faham ya? Maknanya Allah Ta'ala tidak pernah tidak bermula, tidak pernah. Memang Allah Ta'ala sedia. Itu maknanya qadim. Al-mukhalafatul mukhalif, isim maf'ul sifat dari pakai dulu. Mukhalaf, Allah Ta'ala ini bersalah, tidak sama lima adahu, bagi barang yang ada, yang semua ini Allah Ta'ala tidak sama semua, tidak boleh disamakan. Lagi yang kekal, Allah Ta'ala kekal, ia dan fana tiap-tiap barang yang lain daripadanya Allah, daripada segala makhluk. Jadi Allah Ta'ala itu kekal, yang lain daripada Allah masiwallahu kullu halakun. Apa yang lain daripada Allah Ta'ala itu semuanya hancur binasa. Yang kekal cuma Allah Ta'ala. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali. Dan kekallah wajah Allah Ta'ala. Kata Wahabi, wajahnya, mukanya Allah Ta'ala itu kekal. Kan di situ. Dalam apa? Dalam Quran. Semua kullu man 'alaiha fan, semua benda akan binasa. Kullu man 'alaiha fan, setiap sesuatu akan binasa.
wa yabqa, dan kecualilah wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Kecualilah wajah Allah Ta'ala saya kekal, yang punya ikram dan kemuliaan dan jalan kekuatan, kehebatan. Jadi kata Wahabi, ayat ini tidak perlu ditakwil, sebab Allah sendiri mengatakan dia ada wajah. Wa yabqa wajhu, fa'ilnya, wajhu itu fa'il daripada yabqa, fi'ilnya. Jadi maknanya Allah Ta'ala itu ada muka. Muka yang macam mana kata Wahabi? Muka yang muka. Allah Ta'ala berfirman, aku ada muka. Tanya mana Allah Ta'ala ada muka? Itu disebut wa yabqa wajhu rabbika, kekal wajah Tuhanmu. Bukannya muka. Jadi kalau muka Allah saya kekal, tangannya itu hancur semua lah. Kan bilangnya ada tangan. Allah ada tangan, ada kaki, semua ada kecuali kemaluan. Jadi yang kekal itu mukanya Allah Ta'ala, yang lain itu hancur semua. Kan kesian juga kalau gitu. Bukan maksudnya muka itu. Kalau disebut tangan bukan tangan. Sedangkan orang Melayu itu ada peribahasa panjang tangan. Apa maksud panjang tangan? Ada tangan itu panjang terus saja. Maksudnya pencuri. Buruk siku. Maksud buruk siku itu bukan sikunya buruk. Kita ambil barang itu kita sudah kasih, kita ambil balik. Nah, buruk siku kan. Orang Melayu pun ada peribahasa. Orang Arab lagi kayak peribahasa. Jadi jangan ambil kalau bilang wajah terus wajah. Kalau bilang tangan terus tangan. Tak boleh tawil. Itu tangan betul-betul. Geram. Aduh, sudah tidak panik, dia diam lah, baik, udah ulama. Dia pergi takwil sendiri. Bilangnya jangan takwil, dia sendiri takwil. Bikin geram. Bisa juga kan kira-kira. Itulah mereka. Allah alam. Ya Allah, itulah bukan. Boleh tak berat kalau semua sum. Sekali jam situ habis. Susah masuk mau habis ini macam itu. Tidak ada biasa. Dua soalan lah, aku tengok mana. Ya. Soalan pertama, tapi dia soalannya ini tidak berkaitan dengan ini, cuma lebih menjuruskan kepada kitab-kitab lama. Jadi saya ada satu orang guru mengaji dengan dia, selalu dia tekankan mana-mana dan kira dia orang minta hantar dia audio pengajian kah, dia mengajar di surau kah, dia mengajar di mana kah, biasa ditekankan maksudnya dalam mana-mana kitab karangan ulama ini tidak kira lah daripada yang ringan macam Aqidatul Awam atau apa semua dia tekankan, dia cakap maksudnya benda itu dia selalu ulang. Maksud dalam kitab ini dia cakap adanya balak, adanya doa musannif yang tersembunyi lah di tiap ayat itu. Terus dia kata dia ingatkan yang macam tentang untuk ikhlaskan dia apa semua, sebab dia bagi tahu kitab-kitab lama ni dia cakap di situ adanya balak, adanya juga doa dia. Dan barang siapa yang macam bila terkena bala musibah tu, maksudnya terangkat dengan doa musannif tu juga, bila dia berikan dia kekuatan untuk habiskan kitab. Jadi soalan dia tu di situ lebih kepada macam untuk penjelasan sebenarnya, macam mana untuk istiqomah di dalam apa, di dalam pengajian kitab. So yang saya ingat dulu pun kalau macam kita ni mulanya kita macam gairah di dalam satu masa ada kadang ujian macam jemu, ujian yang macam-macam. Jadi itu ditanya. Sebab saya mengaji dulu dia tekankan itu, jadi saya mau tanya dulu itu satu sidang. Jadi bila ada pengajian begini yang jelas berhadap, Maksudnya itu ya betul, dalam semua kitab lama dalam baru tidak ada. Kitab orang Marokko dia tahu kitab 18 lah sampai ke atas. Kitab Arab, kitab Jawi, semua itu ada doa musannif. Lepas itu kalau kita mau berpaling daripada doa musannif boleh terkena balak. Jadi maksudnya itu adakah kalau kita malas mengaji itu kita termasuk dengan balak gitu kan? Gitu bang, itu sama maksudnya untuk cara menghadapi yang Memang lah, orang mengaji ini antara balaknya yang paling besar kawin tambahan. Itu balaknya lah. So kalau sudah kawin susah mengaji. Kebanyakan manusia ada juga orang boleh mengaji, cuma
jarang-jarang al-nadir kal ma'lum dalam ilmu usul fiqh. Nadir ini tidak dijadikan hukum. Walaupun ada tapi tidak bisa jadi hukum. Jarang itu. Jadi antara yang barangnya lagi lupa. Itu barang juga bagi penuntut ilmu. Barangnya lagi tidak bisa menghabiskan pengajian. Cuma disebut balak di situ bukannya balak yang terus kita jadi kafir, tidak ada juga. Cuma ialah kalau kita mengaji ini pertama macam saya sendiri yang paling kuat itu kemahaman. Itu yang mendorong saya sampai boleh mengaji. Saya habis kitab lebih 30 kitab saya mengaji habis, termasuk kitab yang begini kecil, yang berjilid-jilid. Ada 30 kitab, 32 kitab saya habis. Macam mana saya boleh begitu? Sebab saya tahu. Yang lain daripada itu aku tidak tahu. Sebab saya masuk daripada kosong, saya SPM. Lepas SPM itu jumpa satu kawan, cerita agama. Kan? Kita pun memang masa kecil-kecil lagi memang memang mau belajar agama, cuma kita di situ pula kita tiang kan, tak apalah. Nah, walaupun macam mana pun sebayangnya kita mengaji juga kecil kita tahu juga lah apa-apa. Tapi kita mau mendalam ni, jadi kemauan untuk mendesak. Itu menurut saya. Dan tak ada pula dalam istilah saya punya mengaji dulu. Apa ni namanya? Tiba-tiba tengah-tengah jalan terus lemas nak mengaji. Tidak ada. Makin mengaji makin sedap. Nak tunggu, tak saya ni mengaji tidak sabar mau tunggu besok hari. Mungkin itu sebablah. Tidak paham apa kan bulat tanya. Masih mengaji dahulu dulu kan. Tapi mengaji dahulu. Kita tengok orang mengaji dahulu. Sudah umur belas-belasan. Orang mengaji dahulu kecil kan. Cuma mengaji sudah khatam. Dua kitab saya khatam. Kitab Jarumiyah dengan apa ni satu ni Kawakib. Tak paham. Dua khatam bukan boleh lah, tapi mesti sangkut. Tak tahu Arab lah apalah, mesti ada yang ada muskil lah. Macam mana faham ni? Macam mana saya buat? Ya Allah, malam tu menangis, malam-malam aku menangis. Aku baca kitab. Macam mana caranya? Aku suruh mengaji, tak faham dia. Macam mana? Besok pagi, malam tu saya bukan ilham. Yalah, ilham lah tu kan. Teringat tak? Bagus beli kitab Quran yang ada i'rabnya. Jadi kau tahu, okey Quran, alhamdulillah. Okey alhamdulillah ini mubtada mesti bersifat. Dia tahu cerita itu. Oh, kita pun ya kan? Jadi tahu baca. Lepas tu try cari, tapi sudah mengaji lah. Try kita botak macam ini. Ini kalau ada ilmu macam mana baca ni? Kita pun baca juga. Waqala, okey waqala fa'il. Ibnu ini mesti fa'ilnya ni. Setiap fi'il mesti ada fa'il. Tahu sudah kita. Habis nanti kita nak tahu di situ kan. Bulat. Sudah puas try Arab dah dapat. Bulat. Bawa pergi sama Ustaz. Ustaz ni apa? Saya tanya ini kau kata. Oh iya kan. Lama-lama terbuka. Oh, terbuka sendiri. Di situ lah, lepas dari situ kan aku jadi minat gila-gila mengaji. Tidak sabar mau besok. Kita besok apa lagi bermasalah. Kita sudah baca kan malam ni. Oh, coba besok ni. Tidak sabar tunggu subuh. Tidak sabar tunggu subuh ni. Subuh siap terus. Naik motor. Tidak jauh-jauh lah pergi ruang tuan guru. Pergi mengaji beladak kitab. Oh, sedap. Itulah mengaji. Jadi tidak ada istilah aku macam apa namanya macam terus lemas. Sebab aku kesedapan mengaji. Jadi aku tak tahu macam mana jawab soalan. Tak pernah merasa. Maksudnya belajar Arab itu penting. Mungkin itu kuncinya belajar Arab itu penting. Kalau kita tahu dia punya mainannya tu kan, belok kalimat tu kan sedap. Kalau macam saya baca, tak tahu lah orang nak faham tak tahu. Kalau aku baca kan sedap. Macam kita bermain dengan kitab. Macam tadi sebut waha huna aslun akhirun. Kita perlukan apa namanya pemikiran yang lah dengan ilmu tu. Sebab kita walaupun kita baca tapi dia mencerna dalam. Jadi macam misalnya kita bermain satu game. Jadi itu yang sedap tu. Kita mengaji pun sama juga. Begitu perasaan begitu. Ada orang lantak saja, salah lantak saja, terangnya saja. Mungkin sebab itulah. Mungkin saya rasa dengan itu pandangan penting kita memahami kalimat-kalimat walaupun kitab itu bukan bahasa Arab. Sebab walaupun Rumi kitab ini asalnya bahasa Arab. Ini semua ada kaedah ni dia sebut. Macam apa-apa di mana kau ambil? Ketahui olehmu. Itu bahasa Arab. Asalnya macam mana? Alam. Dia punya bahasa kitab lama ni semua bahasa Arab. Cuma dia kasih menjadi Melayu. Ketahui olehmu. Apa-apalah. Bahawa ketahui olehmu bahawa bilang Melayu lama. Ketahui olehmu bahawa wajib itu dua perkara.
Ailam ayat tulab al-wajibu syai'aini. Daripada situ. Daripada atau syai'ani. Tengok orang macam mana. Jadi kita pun bermain dengan kitab itu. Sebab setiap kali aku baca tengok kitab kan, tak boleh aku tinggal kalau aku tak faham terus. Ustaz. Ataupun aku tanda dulu. Ini kenapa jadi begini? Walaupun kitab Jawi, dia tu ada semua tu, ada PL-nya, walaupun Jawi, sama semua. Itu mengaji pun sedap semua. Jadi itulah yang boleh dipertimbangkan membawa anak-anak. Tapi kalau balak itu bukanlah balak yang teruk. Itu memang terkena balak juga sedikit sebab kita tidak istilah mengaji itu. Cuma cara istiqomah itu gitulah. Aku rasa mesti paham baru sebab. Jadi ada sudah. Sudah kan? Fatihah. وعلى آله وصحبه أجمعين. الله تعالى رحمة الله ورحمه بالقلب والسمع والبراءة وبراءة الدنيا والسلام. صلى الله عليه وسلم.